Cantos, José Luis Zárate. Allá afuera, al amanecer, cantan los pájaros. Me los imagino practicando en las tardes, aprendiéndose la letra de sus canciones, las notas precisas, todo aquello que un cantante debe saber para que se escuche perfecta su canción. Los que no tienen buena memoria escriben en sus plumas lo que se les olvida y miran furtivamente, como quien copia en el examen. Todos quieren cantar lo más hermoso posible en esa primera hora del día. El sol que sale, esa luz y ese calor, es para ellos una ovación. Qué felices vuelan entonces, en alas de su canción.